Comment changer un silencieux d'échappement? Surélevez le véhicule sur des rampes, ou mettez le véhicule sur chandelle. Calez l'arrière du véhicule. Serrez le frein à main et passez la première vitesse. La partie de l'échappement qui va être remplacée est le silencieux central. Le tube d'origine est monté d'une seule pièce, le remplacement du silencieux nécessite une découpe du tube d'origine. Attention, intervenez toujours lorsque l'échappement est froid, pour éviter les brûlures. Mesurez la longueur de la partie droite. 25 cm. Mesurez le diamètre de la partie droite. 55 mm. Dans certains cas, l'extrémité du tube de remplacement est prévue pour s'emboîter dans le tube d'origine une fois découpé. Ce n'est pas le cas sur ce tube, qui a le même diamètre que celui d'origine, 55 mm. Ce raccord à collier va permettre de relier les deux tubes. Préférez les raccords de grande longueur, car ils permettent de compenser les erreurs, si vous coupez trop court le tuyau d'origine. Repérez la position du raccord sur le nouveau tube. Appliquez du dégrippant sur les vis de fixation. Déposez les vis de fixation. Marquez la position de la découpe sur le tube d'origine. Utilisez une pince coupe-tube d'échappement pour couper le tuyau. Attention, cette partie de la vidéo illustre ce qu'il ne faut pas faire. Si la pince ne peut pas tourner plus de 90 degrés autour du tube, n'insistez pas contrairement à ce qui est fait sur cette vidéo. Arrêtez-vous et surélevez l'arrière du véhicule de quelques centimètres avec un cric le temps de la découpe pour que la pince puisse tourner plus de 90 degrés. Voici la conséquence de la mauvaise utilisation de la pince. Le tube est partiellement découpé et il faut terminer à la scie à métaux.
Soutenez l'échappement avec un cric ou des chandelles. Déposez le support caoutchouc arrière. Déposez les supports caoutchouc avant. Déposez le tube d'échappement et positionnez le nouveau tube sous le véhicule. Utilisez un mastic pour raccord d'échappement pour étancher et faciliter le montage du raccord. Nettoyez le tube d'origine avec une brosse métallique. Appliquez le mastic. Emmanchez le raccord. Reposez le support caoutchouc arrière. Reposez les vis de fixation avant, sans les serrer. Reposez les supports caoutchouc avant. Serrez les vis de fixation avant. Serrez les vis de fixation du raccord. Appliquez autour du raccord un cordon de mastic. Passez le point mort et démarrez le moteur. Faites tourner le moteur jusqu'à ce que tout le pot d'échappement soit chaud. Sous l'action de la chaleur, le mastic se dilatera et durcira. Déposez les cales arrière. Faites descendre le véhicule.